Haimena je tingchu ma i zai haimena je Zeme mâ ngka ge kelum de lei. I Ahuingkum ne nemai keramkeu hezie 6 tingkum kum 2024 kam mai tingchu gu kedeirei ngka i ne Zeme ka gene haimena hangge paulia gai de ra de lei. Christian School Prayer ge du chunane Indiaram kedei gu constitution ze ketei gu de lei ze sa lei. Zai chibe lam ge Indiaram kedei ge CBCI me ne Catholic school me hangge guidelines kahechibe ze du teleu gai de lei ze sa zai aibe guidelines kahechibe CBCI me ne teleu gaibe ze Catholic school me hang run mak ze Indiaram kedei ge pebâm kecham kecham zai pe gu state kecham kechambe bam ge Christian school bamme leine hangge hingde zai aibe guidelines ze teleu gai ku lei ze sa lei. Zai chirun mak ze CBCI me ne sa ze lesi ketei henapoine lesi ketei studentme lesi ki ge wang gai dezaine merasie lam ge penui du ze nchichi ne tewdau lak lei ze sa lei. Zai chirun mak ze penui rasie cham zai penui gu cultural chambe du ze penui nei zai nnum ra hangge freedom ze lamui lei ze CBCI me ne sa de lei. Zai aize CBCI me ne Catholic school zai Indiaram kedei ge pebâm kecham kechambe bam ge Christian school bamme leine hangge guidelines kahechibe ze teleu gai de lei ze sa lei. Report tewme ne sa ze anui ram dei India kedei ge mpuimi mina hangna ge mina hangkat kane anemia herarit ne penui hangsia zai penui hang ze i mak lei ze kacheu de lei. Zai aize anemia herarit ze ngkau lau dizai nane mpuimi hangge penui pum ge hezai chambe herarit lei ze kacheu de lei. Zai aibe lam ge chunane tingtiane aigumbe heraritme pum ge hezai cham mpuimi du ze injection puang 4 puang 5 kap ze teleu leu de lei. Kane leu ze du chunane injection puang 1 runne kap kai dezaine penui hangge i rabe reheu ze ketaipat kai lu de lei ze sa lei. HDFC Bank me ne fourth quarter ge penui gu record ze teleu gai de lei ze sa lei. Zai HDFC Bank me ne penui gu fourth quarter ge record teleu gaibe ge ze rangkâng crore lakh 25 sone du kieme du ze penui gu bank me ne loan ze pei gai de lei ze kacheu lei. Muslimme herasi gu ngi kedibe Eid penai a Hindume gu Ram Navami ngi rabe suage Uttar Pradesh State gu governmentme lam gene Uttar Pradesh State ge ze aigumbe merasie lam gene hepuang ngi kedibe tewbe ge ze kat-kat rasie du tew keleube tew mak ra hangge chunagene du rangtua gai de lei ze sa lei. Pelam zane Uttar Pradesh State ge Hindume su mak, Muslimme su mak ze merasie lam gene hepuang ngi tewkeu ze kangibe ge ze kat-kat rasie ne ngau gai lak ze kakeleube misongga ze patchibe ziegene naikum tingkum kum 2024 Eid hengi kangi benai Ram Navami suage governmentme lam gene penui du ze rangtua gai de lei ze kacheu de lei. Tese i ne ze hengi keu ra hanggene. Tetibe tingkum kum 2023 gene naikum tingkum kum 2024 tingkum kum kat lungki ge vegetarian heteu sakli ge ze 7% peli ze hung ze kanto lei ze kacheu de lei. Zai aibe 7% heteu sakli hung zai kantobe zane hereuchi zai tingra gebe zai ngkau kau limi anui mapoine ramme kachaibe li ntobe be ziegene vegetarian li ze kanto lei ze sa lei. Bihar State Patna ge rangkâng 2000 leusi Indiaram kedei gene teitatew ta ra hangge kamton dibe chang dadege penui ze bank ge helei ra hangge teiwang hing ze bambe rangkâng ze 50% commission gene chibe rangkâng 2000 leusi ze helei ze bambe ze chidi de lei ze kacheu de lei. Zai chidibe chang dadege intelligence policeme ne kemat wang gai dadege chigene kachak rangkâng 9.44 lakhs rangkâng ze nimpat de lei ze sa lei. Zai aize black money gum ze penui ze teitatew ze bambe ze Indiaram kedei ge 2000 leusi tat ta dadege penui duangga ze 50% commission gene penui ze helei ze bam kau lei ze sa lei. Indiaram kedei ge cancer herarit kesiabe du ze teleu zai ilaj tew ra hangge CAR-T cell therapy launch tew gai de lei ze kacheu de lei. Zai aibe du ze Indiaram kedei gu President rezie teibe pui Droupadi Murmu ne launch tew gai de lei ze sa lei. Tingtiane Indiaram kedeime cancer herarit pat kai dezaine Indiaram kedei ge penui du ze teleu rabe bam ze ga zai Indiaram kedei ge reheu ngau hungbe ziegene hela country foreignme tat lu ze penui kachak rangkâng misongga ze kekie ze to to de lei ze sa lei. Kane leuse du chunane Indiaram kedei ge heli seube gene cancer Nasser Hariri du ze ilaj de tew zai penui du ze teleu dui de lei ze kacheu lei. Zai chirunmak ze Indiaram kedei gu President Droupadi Murmu ne du Made in India lam ge pa ne du rangmi zunne ze rang gai de lei ze sa zai pa ne chibe cancer gu herarit teleu rabe reheuki ze Droupadi Murmu President pui ne inauguration ta ze tewzunne ze tew gai lei ze kacheu lei. West Bengal State Sandeshkhali ge kakeleube patpe lam ge Calcutta High Courtme ne sa ze Sandeshkhali ge kakeleube patpe ze mi ngam kakesangbe de lei ze kacheu lei. Zai chirunmak ze Sandeshkhali ge kakeleube patpe mau mak ge 1% du kesang lei dezai nane Indiaram kedei ge pebam kecham kechambe bam gene citizensme mina kekieme du rehei ra hangge government ta lei ze kacheu de lei. Zai chirunmak ze Calcutta High Courtme ne chige Sandeshkhali ge kakeleube patpe lam ge turambe ki gene sa ze chunage West Bengal State gu government tei ze bambe TMC partyme aigumbe lam ge du tinggeu mi ze tinggeu ra ku lei ze Calcutta High Courtme ne sa de lei. Aam Aadmi Party gu Rajya Sabha Sansad Sanjay Singh kacheubepeu ne Tihar Jail ge keu seruk bam gai lube chang kebangki gene pat ta dege Manish Sisodia naupi benai a Arvind Kejriwal naupi dei lu ze penai pi dei lu ze kelum ze penai hingnam ze lu gai de lei ze sa lei. Delhi gu Chief Minister Arvind Kejriwal ne chuna re kachangbe du pa kebangki ge bam ze bam lei stu Chief Minister ta bam ze sau mak ze bambe ziegene Chief Minister ta bam ze sau rabe lam ge FIR tew gaibe lam ge Delhi High Courtme ne aibe lam ge ze heki mak de lei ze kacheu de lei. Zai chirunmak ze Delhi High Courtme ne sa ze Indiaram kedei â ne democracy sai sui ze democracy tâtew ra hangge pei gai lau ze kacheu de lei. Zai chirunmak ze case kai gaibe peu du du LG talamme tat ra hangge Delhi High Courtme ne rang gai de lei ze kacheu lei. Naikum tingkum kum 2024 Lok Sabha election suge personal attack tewbe lam ge Election Commissionme chunage alert ge lamui de lei ze kacheu de lei. Zai Election Commissionme ne du party kecham kechambe zai partyme leine ze rangtau gai zai chitau gai ze personal attack tew ze azang ne aigum tew bi lei, azang gu partyme ne aigum tew bi lei sa mak ze azang ne azang ne ze kat kat du personal attack tewbe ze tew mak leu ne yi lei ze rang gai de lei ze kacheu de lei. Naikum tingkum kum 2024 Lok Sabha election ting runne mak ze Indiaram kedei ge peting ketiebe gene tatkeu ze bambe party ne party kat ze sansia ze party ne party kat tu ze ngkau kumi dam ze bambe ziegene aigum mâ ne politics kelei bam lei stu pelui makbe ziegene Election Commissionme ne Indiaram kedei ge candidate kecham kechamme zai chirunmak ze saibe ramme du ze aigumbe tew mak ra hangge rang gai de lei ze kacheu lei. Mai keramkeu hezie seruk tingkum kum 2024 kam mai tingchu gu kedeirei ngkane aigene lui gai ra de lei. Tingnui haimena ze tingnai mipui nsangne pi gai ze ngking gai bam ra hangge kiam gai de lei. Zai subscribe tew gai mak ze bamme du subscribe tew ra hangge chitau gai de lei. Haimena ze kelum de lei.